បាទសុស័យអ្នកទាំងនេះហើយជាពិសេសគឺបងប្អូនសិស្សានុសិស្សដែលបានទៅតែប្រឡងជាប់ថ្នាក់ទី12ហើយបងជឿថាបងប្អូនពិតជាមានសេចក្តីសប្បាយរីករាយក៏ដូចជាបានធូរគ្រាក្នុងអរាបន្ទាប់ពីប្រឡងបានជាប់ហើយដូចដកបលាចេញពីទ្រូងអញ្ចឹងយើងរងចាំលទ្ធផលរបស់អ្នកគ្នាហើយបងសង្ឃឹមថាពួកបងប្អូននឹងទទួលបានលទ្ធផលល្អប្រសើរហើយទៅតាមអ្វីដែលយើងរំពឹងទុកហ្នឹងហើយហើយតែតពយ៉ាងណាយើងត្រូវតែទទួលយកទាំងអស់គ្នាហើយទោះបីជាមិនជោគជ័យនៅក្នុងឆ្នាំនេះយើងនឹងបន្តទៅឆ្នាំក្រោយអូខេកុំបបងកុំខូចចិត្តអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំបងមកចែកវីដេអូ10ចំណុចសំខាន់សំខាន់ដែលបងប្អូនគួរតែពិចារណាគួរតែស្ដាប់ហើយនឹងគិតសម្រាប់ខ្លួនឯងតើបងប្អូនគួរតែមានអ្វីដើម្បីត្រៀមខ្លួនចូលទៅក្នុងស្កលជាឡៃទី1បងប្អូនទៅស្វែងយល់អំពីជំនាញហើយនឹងចំណាប់អារម្មណ៍ជំនាញនិងចំណាប់អារម្មណ៍នឹងគឺដើរទៅមុខគ្នាទី1គឺជំនាញតើជំនាញអ្វីដែលបងប្អូនស្រឡាញ់ចង់ធ្វើវាតើយើងមានអារម្មណ៍ស្រឡាញ់ជំនាញនឹងក៏អត់អារម្មណ៍របស់យើងចូលចិត្តធ្វើវាក៏អត់អញ្ចឹងស្វែងយល់ពីជំនាញនិងអារម្មណ៍របស់យើងសិនមុនពេលយើងសម្រេចជ្រើសរើសចូលរៀននៅសាកលវិទ្យាល័យទី2ចូលដឹងអំពីសាកលវិទ្យាល័យអញ្ចឹងចំណុចនេះចង់ឲ្យបងប្អូនស្វែងយល់ពីសាកលវិទ្យាល័យណាដែលនៅក្បែរខ្លួននៅចិត្តងាយស្រួលក្នុងការធ្វើដំណើរឬក៏សាកលវិទ្យាល័យណាដែលមានគុណភាពល្អប្រសើរសម្រាប់ជំនាញដែលយើងចង់រៀនអញ្ចឹងយើងទៅស្វែងយល់អំពីសាកលវិទ្យាល័យហ្នឹងសិនហើយយើងអាច search បាននៅក្នុង Google ឬក៏នៅក្នុង Facebook page ព្រោះឥឡូវជាសម័យ technology សម័យ digital យើងអាចងាយស្រួលក្នុងការស្វែងរកសាកលវិទ្យាល័យយើងអាចចូលទៅមើលនៅក្នុង website យើងទៅមើលតើតើប្រធានបទឬក៏ជំនាញនៅក្នុងសាកលវិទ្យាល័យណាមួយដែលមានជំនាញដែលយើងចង់ទៅរៀនតើតម្លៃវាយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងយើងត្រូវចេះប្រៀបធៀបតម្លៃផងកុំឲ្យថាចេះតែរៀនហើយចំថាថ្លៃពេកថោកពេកលទ្ធភាពទៅអត់ដល់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងចង់ឲ្យបងប្អូនត្រូវចេះរៀបចំទី3គឺយើងត្រូវត្រៀមខ្លួនចូលទៅក្នុងសកលជាឡៃត្រៀមខ្លួនយ៉ាងម៉េចយើងត្រូវរៀបចំឯកសារត្រូវទៅសួរនាំព័ត៌មានមុនប្រសកលជាឡៃនីមួយៗតែងតែមានតម្រូវការផ្សេងៗគ្នាណាសកលជាឡៃខ្លះតម្រូវឲ្យយើងប្រឡងចូលអញ្ចឹងយើងត្រូវត្រៀមខ្លួនប្រឡងចូលហើយសកលវិទ្យាល័យឯកជនមួយចំនួនគឺយើងអត់ប្រឡងចូលតែយើងត្រូវត្រៀមឯកសារឯខ្លះត្រូវត្រៀមលុយត្រៀមអីបងអញ្ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងគឺសិតជាពីផែនដែលយើងត្រូវរៀបចំមុនចំណុចទី4តាក់ទងទៅនឹងស្វែងរកអាហារូបករណ៍អញ្ចឹងតាក់ទងនឹងការស្វែងរកអាហារូបករណ៍អាស្រ័យទៅលើយើងម្នាក់ៗតែយើងមានបំណងចង់ទៅស្វែងរកអាហារូបករណ៍នៅសកលវិទ្យាល័យណាមួយជាអាហារូបករណ៍ក្នុងស្រុកឬជាអាហារូបករណ៍ក្រៅស្រុកអញ្ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងយើងត្រូវស្វែងរកនៅពេលដែលយើងស្វែងរកយើងមានប័ណ្ណព័ត៌មានណាមួយឬក៏យើងមានបងមានប្អូនមានពូមានសិស្សច្បងណាយើងអាចសួរនាំគាត់បានជាផ្លូវជាGuide មួយដែលអាចឲ្យយើងទៅរកនៅព័ត៌មានទាំងអស់ហ្នឹងទី5ស្វែងយល់អំពីវិស័យការងារយើងត្រូវដឹងថាតើវិស័យការងារដែលយើងជំនាញរបស់យើងដែលយើងត្រូវការរៀនឬក៏មិនមែនជាជំនាញដែលយើងចង់រៀនបើណាការងារហ្នឹងជាការងារដែលមានតម្រូវការនៅក្នុងទីផ្សារវាជាតម្រូវការនាពេលអនាគតផងដែរអញ្ចឹងបើសិនជាយើងចង់ចាប់ជំនាញដែលវាពុំសូវមានទីផ្សារវាមិនសូវជាតម្រូវការនីទីផ្សារឬក៏នាពេលអនាគតយើងរៀនហើយក៏យើងពិបាកក្នុងការរកទីផ្សារតែវាមិនអាចថាទាំងអស់ទេប៉ុន្តែនេះជាអ្វីដែលខ្ញុំចែករំលែកថាយើងគួរតែរៀនជំនាញត្រូវជាមួយចំណងអារម្មណ៍របស់យើងហើយត្រូវជាមួយទីផ្សារដែរដើម្បីឲ្យយើងចេញមកឬកំឡុងពេលដែលយើងរៀនបានឆ្នាំទី1ឆ្នាំទី2យើងអាចមានឱកាសរកការងារធ្វើបានស្រួលណាហើយវាជាតម្រូវការទីផ្សារជាទូទៅគឺតម្លៃនៅក្នុងវិស័យការងារហ្នឹងជំនាញហ្នឹងវាប្រកបជាទទួលបានលទ្ធផលល្អដែរបានន័យថាវានៅក្នុងកម្រិតប្រាក់បៀវត្សមួយដ៏ល្អទី6រៀបចំឯកសារសម្រាប់សាកលវិទ្យាល័យឬក៏អាហារូបករណ៍អញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវគិតឡើងវិញណាតាក់ទងនឹងការរៀបចំឯកសារនេះព្រោះទឹកសកលវិទ្យាល័យឬក៏ដាក់ពាក្យធ្វើអាហារូបករណ៍ណាមួយគេតែងតែមានការបំពេញហ្វមឬក៏វិញ្ញាបនបត្រឬក៏លិខិតណាមួយដែលអមជាមួយសញ្ញាបត្ររបស់យើងហើយអញ្ចឹងអ្វីដែលបងបានឃើញជាទូទៅកន្លងមកយើងតែងតែមានបញ្ហានៃការខុសសញ្ញាបត្រខុសអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណ
khâu sập bật cầm nào chẳng hết na chứ ở long pe thì dân tỉnh này dân mình toàn bàn phơi nắng té dân từ mưa ai cái sai dân hai tới ta ai cái sai dân nắng pha ấy miền ấy dân tiếp cho mà hài cầm áo đo pe cái thao ô cái từ hai rụp co từ này từ nó thấy dân miền pe dân trên là tập hòa máu dân bàn là o và sai hái bàn tái ai cái sai dân khổ nên chứ thưa ao dân khát pe khát oka nika đã bị hạ rụp cô rồi đã bị cho riêng nơi cầu chế lắm chứng ở dân thư kịch cho nó nhân vinh mơ ảnh xa lăng vinh ta dân bật ảnh xa na để chị tùm rời ca bộ dân ách xu nôm nơi cầu chế lây xin xe nâng này để dân chọn tờ riêng nâng dân xu ta kê tùm rời ảnh khá dân dân ách xu nôm tới môn bây giờ mặt đó vì thưa ao dưỡng ban tiếp trong khuôn rồi sạch nâng cao cho rùm rồi cái chỗ bạc cụt lòng bạc trên vô hà rộp cò nó không sốc rồi cái nơi cao sốc chẳng nà tí bẩm bẩm trìm khuôn chỉ vật nâng sự cập trở lại chẳng bốn bốn trời trìm khuôn đá nhưng không ta dưỡng từ trìm khuôn ở bảy khách nó không chỉ vật sự cập trở lại chẳng nó không sự cập trở lại cứ khó vì dưỡng riêng nơi trở lại dương nơi rụp chì lấy dương cất cấm từ rơ cả sắc xa rin sốt màu về lia rin cù phong rin cài phong bà này thà rin khnông rót hay dương ai nhận rin cù rin màu bật thay hay dương rin tràn mục hoàn chứng cả ba chạy về lia bao dương một ngày nó về bình ở chứng là về để dương rin nơi sọc chì lấy ai thị trấn dương rin mập bực rồi có đa số các chế lại khác cái tầm rồi dùng riêng pin à sau đây là các chế lại vận tải dùng từ trim khuôn nhưng mà trim khuôn từ thà dùng cho riêng này cứ riêng vô chấm niền giờ anh ấy riêng bắt đầu về lấy tầm bây giờ sẽ bắt đấy na dùng thời riêng chấm niền chứ chấm niền bao giờ dùng thời chụp ba dùng thời còn nót cô đại bao giờ ở chụp ba còn nót về lấy bao giờ ở chụp ba riêng trong khuôn dùng ở sạ xong chỉ mùi nâng một chấm niền bao giờ tạm đòn nập hai đấy bằng dùng trời chẳng bỏ pe na dùng riêng chấm niền dương ở bên chủng niên cho bà lứa dương tranh máu dương bà rồi càng ngày thưa nè phổ cầm hôn mũi mũi kia trời ca mà nụ đái miên sự mặt tập hiệp ngã sơn cung trời ca mà nụ miên sự mặt tập hiệp chẳng bao sinh thì dương sự mặt tập hiệp sau chuyện kế dương mình ai tụ ba nào ca càng nghe rồi có bậc cụt bậc trên được nông cọp khăn nam mũi bàn đề ắt ta chờ rắc ệ rìa bót nơi bị chia lái chỉ rừng sền chỗ đó sự coi bị chia lái chỉ rừng sền thực chế điệp trong khôn mơ sùng cung, bởi nếu dân châu đa châu sùng cung mà nó bổn dân thông rồi, dân dân trên ngay bây giờ dân chế cực cổng luôn ai dân công đặt bằng tục từ ở bộ đại to tiết bộ dân thư chế confident luôn ai chế mưa thay luôn ai, chế ca biên luôn ai dân dân ai chờ rịp trong luôn tư hay dân mơ thảo dạ bọt ạ cạp kỵ gia bong bong rồi có nè crew lục crew, chẳng mấy anh ấy dưng riêng sâu, dưng riêng sâu bị kẹp phổ, mình men dưng bậc cai, tập lòng thân ái tại gia bớt can gì đây rồi có tung vơ bao giờ nương vì ấp sản xóm này phổ ấy nực nong cầm hốn bảo sinh chỉ kê chơi rơ bọc lắc kê từ mơ, thay thay rút sầm bát á, mình đập tập tập pro sa được xây sa xây sro ấy bàn chưa biết mà, chẳng bởi dương ở miền sài gòn là ó dương ở miền vị trí chủ vị là ó cầu việt bắc bát đây chứ như miền chấm này đăng miền vị trí chủ vị dương miền sài gòn là ó tặng ó nâng hai cái chi cái ta mùi đó tầm khăn nâng ca áp vật luôn từ thay mốc phơi chi này đặc nom rồi cả phơi chi bộc lực nam rồi phơi chi bộc cơ là ó nó sùng cung trong cửa sai gì đảm đó và chứ người từ cái trái giả bớt dương nơi khmer dương nơi chim riêu dương nơi cái nơi bị sơn lai dương kịch sơn lai dương dương xưa dương ấy là lần kịch lang vinh nhá bẩm chân tế nơi không sớm mai này cứ không sớm mai bị chạy bị chia sớm mai tầm nếp bờ dương sao ấy cái tầm buồn dương ngày chân chân công bát tô luôn ai công bát tô niệm tây bạn đang tập luôn khâu dương cái hù bể thì na cầm mai tục bình tục ai cầm cù sa chăn bay bồn bồn, sau này hai thử đi chom khôn thử rung mom thử chân block nông chịu vật ai ban lo, tiếp bầm bay cứ phải như rau cà càng nghe, chăng long bay để dương bồn bay sầm lại chất cái đôi chỉ dương sầm lại chất chỗ gặp chỉ lại hái,
lòng bên để dưỡng rín cứ dưỡng thời che u sa phai nhau ở cả càng nghe phong tha càng nghe để dưỡng cái vùng tai rín nó cứ sờ bầu ọt hay bảo sân chỉ miến vì như con ông lệ khăn đồng rời cả bài nà phố chỉ tu tư là con cầm hôn chỉ tràn được cái tháp ban xem xây rồi có tháp ban này rót được gọi cái chốn đó nè tay đồng miến là cà chơi rơ anh chẳng phía tràn cứ cầm hôn lại cái chốn cướp rơ bộ lực là kê mình tùm rơi ở miền bộ phía sau tê bằng tái kê trời cá nịa tập tài chọc sạc cầu phía lấy rư có nịa công phong tài bằng to cá sạc sát nực nông sạc cầu phía lấy bộ ní kì chì ca chui chùm rung kì lực tạc chất đọt bộn bộn để bàn công phong sạc sát nực nông thân ạ sạc cầu phía lấy nâng chứng dưng ưu xa ưu thó thay dưng rin chùm niên graphic design ấy chứng dưng rin ban chăm thì pi để dân kết tham chăm thì mui dân mình toán như chăm thì pi dân kết tham dân check lá dân chỉ dân phải rô càng nghe thôi để càng nghe nứng vì ở bắc bộ từ đó mong sắc xa rồi bao giờ chứ nữa chứ dân chỉ dân phong cùng ao và ta chăm chọp dân rô càng nghe thôi nứng có chỉ bánh hà mui đá về khá ok vì mình miền ở dân sông sọp thì thừa dân khá thừa dân pay ai đọc bài chứng dương ở sân miền bắc thì sao bị ở sân áp vượt càng ngày bao dương đấy nè chứng ok về để dương lên bờ đá dương thư ca bờ đá vì chui dương bản trá nông ca áp vượt chấm niên bao dương hãy tiếp làm bún sphere ca này nằm ở pi chấm niên sphere ca này nằm ở pi chấm niên mấy mà này thá chấm niên bao dương để dương sờ lạnh nhỉ nà cái đằng khla tớ càng ngày tầng ở nước về để dương lên tớ dương đằng khai từ chiều vậy ta vì miền phía đông bắc chẳng mấy khá, vì miền phía nghi sư chẳng mấy khá, tụm rơi ca chẳng mấy khá, chứng nhưng thật đằng đây là bây dương sờ lạnh nhưng miền chấm này chấm niên hơi, nhưng trời rô nhẹ chấm niên nam nhẹ, rồi cầu lộc kêu nhẹ kêu, rồi cầu bông bông pu, nhưng từ su năm kết làm bấy, để kết ban tròn cắt chúng ta vì chụp rừng ấy khá, làm bấy ở dương rìu trong kêu tóc chỉ muốn nông pe để dương chập đám tụt tua vô vỉa, chứng anh đang chia rừng sầm khăn mũi hay dân khơi tha chỉ tu tới sơn thị sắt mua dùng nún để cất ắt bàn đằng bị bờ miền muốn cất tràn tại chùa rin sư gặp lấy tam khnì bây để rin tam khnì tới cất tràn tại bóng cá sạc sàn ở biển đá phơi rồi có mình tu ban là tập hợp ó tập tam ở vậy để cất trong bàn thì mua dùng nún đôi chỉ nhưng tại chụp bồn bồn khắc cất rin ai thì hay cất rin khăn này ai thì đâu bây để cất ở sài như vận tải cất ở tam khnì, tại đợt bây giờ riêng du du tới ca sài như mình cất ráng thì càng nghe ruột đã máu vì sập tại chưa có ba bộ hiện đang ấy này thì được nhận xe câu đây chứ mà sang gì nữa ở sài nhà chân chân tế ở ban du rồi chào sập vậy, sorry gì lấy nhỉ rồi chào là sài ấy tư mất rồi, lúc này sờ lạnh không bắt tay được tam mật phiền, tam mật phiền kia nữa sờ lạnh kia một ngày một ngày cứ nơi từ một computer hay chỗ chật có skill ro code ro ấy sao chứ và nó kia nó dùng ra, tại dương ở sờ lạnh dương từ tam kế ở dùng ra thì chân dương thật đằng đài hay bởi dương từ ri nó dương ở đằng thạo ai thi trên một bình thư ấy kì trong bây giờ đằng bị cô đau bị cô bầm non này bật thiên bọt rồi có này chip càng nghe bồi dương tế dương bộ bạn nè dương bộ bạn nó rô càng nghe tèm đòn hay sao bây rô càng nghe có rô khô rương đây chúng cá dương riêng là nâng mến tay đọc bây dương ở đằng thạc càng nghe nâng bị câu đai cái việc mấy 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 dương ăn thì riêng chọp ơi riêng là tôi chọp chọp tới chậm chọp chậm rô càng nghe thơ rồi có riêng chết tờ riêng riêng tới nhưng là nâng đằng tờ tơ ấy nâng dương chân rô xì dập đằng câu đai nè nấy long trong bây bên cho nam lâu ấy chứng bốn bốn thử bị chà nà lăng vinh á trong riêng ấy hay bà tha hỏi chập hỏi từ rô tì bật xa rô dục bò rô nè chùm niên nằm bây bật đo dục bò bì chùm niên để dựng trong bà nâng này hay complete thưa tam bê đô thế nhì lê nhì thưa ấy mũi từ kịch bì chà nài bàn ạch on công tam à rôm ná chân chân nói chì đó cầm nọt cô đài bàn chùm bà lò chúng dân sở mà vinh thai dân rịp trong pi cho nó tìm mua đó cho nó tìm bằng buồn hơi thì đáp cứ dân chúng nói cô đại dân bán cho bà lừa hơi chúng cô đại bán cho bà lừa nó cứ dân thả ok dân chấp chúng đi nè dân bán từ số bờ miên dân bán đi cho mày cái xa
dương ban sắc xa trái chứ bì sẽ gặp như lại ở hơi chân dương ọt khá gì bên nâng cứ dương trô tự rô ở vậy để dương sẽ lại nhầy chân cả nà dương chế cầm nọt cô đau hồi bàn chú bà lưu vì thu ở dương xùm rách nư đây giờ máy cái đôi chì cô bấm nông thì chạy chú bít bò dương vì bàn chục chày vì chập tự đoàn cả nà dương ọt chế xùm rách cô đau bò dương tế vì thu ở dương chụp nữ bệnh hạ chỉ tràn nên chụp bớt vì sao đó đôi ca sớm mai nhóm cứ sớm mai mình toàn cho chụp ran tiếp này technology ba năm pi pon trăm pi pi pon bay pi pon bốn này đang mau bộ nhóm mày ta tu sắp có nhóm mặt sớm mình admin prao không nhóm mình là chơi chơi luôn hay bên nông dân admin internet admin it hay mau bị sắp bị sai thiệt chẳng ạ ca để dưỡng admin pon admin không đây ạ ca để dưỡng ở che hiên su nom rư co hiện xã xu lục rung này cứ bền mình chỉ trao nói dương chế tài thơ ta mà róm tăng ơn người thua dương chụp ảnh hà chụp ảnh hà chụp ảnh hà trong thái dương ở bà nông cá rô ca nghe rư cổ chấp vô chùm nín ở ban xóm sọp tức nâng tiếp xa cái đôi chì tâm rơi ca rô xung cung chẳng hết nè nâng ấy vịt ôn ý miên tài bản năng xung không đáp ôn bà ôn vô tức đáp nâng bị chà nà lăng vĩnh